Ya Allah. Bala nasib lagi. Kok mali anjang ni tipu di sekarang. Yang biasa yang buruk lain yang kuruh, yang kuruk. Kok kemenakan disuruh ambil kerambi ada wak. Untuk pembelian anjing. Nyonya jual sedolahnya. Kerambi ada. Nyoba balik ke simen, ke kasih, ke kayu. Ditanya ndak wak. Nyoba ngadeh lah. Awak nyoba kajai lah je baru. Biarlah awak sudah sudih ada baru alai. Kok mak sampai ke itulah. Nyoba ngadeh sang wak. Tak perlu anjing lah dah. Anjing kanjing kan jodang. Buru kaburu san udah keceknya. Lalu nak ada janjian lagi keceknya. Awak suruh lalu janjian. Dia mak serambai. Dia buru kaburu san keceknya. Mak serambai, mak serambai. Lai dan uku dan kelokkan dalam kabun baparak puluh. Lai dan tidur dan lalu dalam kalumun mak sirambai tempat you. Tak bayang ke lenyuk perangainya. Tak bayang gelak manih. Taragak nak kepakan pai membali garam juladu. Tadaik suuk sedang makan bayang mak sirambai terus merupu. Tak bayang gelak manihnya. Lama-lama ada keko nyambi lah mak serambai durang kong. Hanya rabuk lah durang bokong. Serang dan tangan awak banyak jarang marayu punul dan hendak di tangan awak lagi. Dipandang bertambah rancak juga, dicari bertambah kamek juga. Piwak lah nyusi aja gara-gara buru ke burusan. Anjing irik petang pagi. Itu anjing masih perhatiin, nyo ndak bawa raun tam pagi. Yo salah lah wak kadang-kadang. Anjing memandin bagai nyo ndak pernah mandin mak serambai tu. Mandin lah nyo kai. Oh ndeh lado lambut la delai bulia dan siang betul lamo. Oh jando japut la dem bulia dan ubah perangai lamo. Ndak ado seorang lahnya dah. Mak rumah tak ada mengarati dalam manggok supaya ko la pisah awak tak kai ko jauh-jauh aja di mak serambai ala tak ada mak rumah nu tanyu. Mungkin dak buru ka buru saju keceknya. Buru manciang, buru anjiang. Anda lah. Dan asuh dulu perkara ba'a kini jadi pekan kami. Dulu dah suh mak serambai tak kabar kini jadi buah tangi. Tak panik dan. Kain lu dan sasah lagi. Baju lu dan sasah. Anjing lu bairi lagi. Anjing lu matana anak lu madek lah lah. Lu melantak lah lah. Agak dia makan. Siang ke mana anak awak? Yang baik malagak apa ko. Dan lalu tempat mak serambai dah. Dan nabi yang kambang bareh apa ko. Dan baik malagak menggaya dekat inyo ko. Untung-untung bah apa ko. Ayo. Ini dan niri jian dulu. Sudah sasah baju dulu. Tanak je lu. Nasib. Tanya dia pak rumah tangga salai. Kok kemakan basuh pilihan seorang. Kok kemakan beternak seorang. Basuh pilihan seorang. Cuci baju seorang. Nasib. Masak sendiri.
Makan sendiri, cuci baju sendiri, tidurku sendiri. Cinta aku tak punya, kekasih pun tiada. Semuanya telah pergi, tak tahu kemana. Hidup terasa kaku, bagaikan angka satu. Meranalah, kini merana. Masak sendiri, makan sendiri, cuci baju sendiri, tidurku sendiri. Cukup bana lah de obi ya. Kau dah kata buru mah kena usia mak sampai. Aduh, oh. Kemana diriku membuang sepi yang selalu menyiksa diri, atau ku relakan begini. Alah, kau nama rando tagang kecil orang, kau nama rando tagang. Biarlah kini kena duit membujang, baju nang kumur dia dan cuci surang. Pado babini tambah sakit kepala, dia marando sampai kiamat tiba. Indah talodo dan bacaan doiko, lah habis sabar, lah habis pulo raso. Bosan melihat oi laku paranganyo, rancak ala kini denai mambujang sajo. Dia nak kini denai duit membujang, baju nang kumua biar dan cuci surang. Pado babini tambah sakit kepala, biarlah kini denai mailak sajo. Indah talodo di dan bacan doiko, lah habis sabar, lah habis pulo raso. Kunun ko isu badan batam batu, tantulah denai nak kata campak sajo. La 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 la. Sadu Allah ngedek laba buru ko mah, ngedek laba buru. Tak buru manciang, tak buru manciang. Lalu salah dah janji yang lain je nya. Awak suruh awak lalu janji yang lain. Alah yo awak, yo salah balai. Kau itu janji masih perhatiin, itu bini masih enggak perhatiin dah. Kau janji sama mandin, ini tak do mandi-mandian dah. Mandi lah nyo kai. Busui badannya mandi lah nyo. Mandi lah bini amak serambai tu kai. Tak terjadi boleh ikut dah. Leman do tagang jadi leh. Sansai badannya sansai. Dan tak bido lah ke sepeko lagi. Populo lah sepeko nak berubah nasi leko. Yan den. Aku cuy ko jadi nasib dan kan. Tak gilo baburu ka baburu ju. Tak pula bisa ada numbu mak sarambai kali kah. Tang bagat tuntang bunyi alu. Mang bagali mangkanai dada. Cita gali ciaba lalu. Kini lah bapisa baketaga. Abak kaulah abaden, amak kaulah amak dan ini kaulah ini dan kau bana pianan bini dan usaha kita parang yu. Malu de orang di subala lego bagai cangkung karo laki bini pantang kalah. Ini kurang pertama non. Mau cari dulu. Kurang pertama non. Wah. Pertama non. Unde. Habis hidup bang. Habis hidup bang. Habis. Pun bertahan mana?
Medi anjing lah. Cuci piring lah. Masak lah. Tak nak lah lain. Lalu surang, makan surang. Akhirnya kita menyasah lah surang lain. Yan deh. Bagian lah bagian lain. Panik tadi. Umbu mak sanambai bekom ada ni kah? Memang layok ada mak sanambai. Tuan-tuan lainnya japuk lah balik. Itu mulai. Dialah kini denai duit membujang. Baju nang kumua dia dan cuci surang. Pado babini. Mengapa kau? Menyesah-nyesah mengapa kah? Kau lah habis mana main nampak ada yang juga damai. Alah keraju lah kau main Cahyo, mengapa aku? Nyesah-nyesah mengapa tak iya dengan aku. Kecil mak tadi mak mandi nanjang sudah mak mandi nanjang mak cuci baju gitu boleh. Dah nampak dah mak. Bila dari kecil dulu mak orang produksi kau nak main tangan dah mak. Tapi badan nak habis dah nyo. Yai. Ya kadang maluak dia konakan Sado kan jadi penyakit dia konakan mah. Menyasah ko. Tiba lai kalau la tekik ko nanya kit dan produksi kalau la baji kawak kan. Ko model nga. Yo mak baburu ka baburu je baji ai dak min tuo dah mak. Saya sudah mak pai nyuci dah min tuo dah ka baji min tuo ka mak dah nah. Baburu kue mencari ndak namu ya. Barak kau dekua kejadiannya dah mak. Ndeh. Gara-gara manipu dan dia silarong. Ang suruh ambil anjing dah mak. Cari anjing di dalam foto. Tak tahu anjing anjing jadi kurang anjing ke mak jadinya lain. Itulah berang mentuang dan nyusi ada mentuang dia. Dah. Tahu lah mak, kau bodoh mak. Bodoh mak ramai garong. Pada sore mak model tu. Juga mak. Itu ada mak dah rasen lah dah mak. Baburu kau ndak ulang baburu ngai. Allah. Banyak citong Kenapa pak? Banyak citong kirong ya dia lain. Baik kurang ajar kirong Awak lah nyusun deh. Panik hati awak kena kangen seorang Sadu ke di masalah harinya. Kok pakai dalam nyolan dah bau baju nyolan dah bau ke ya? Ada bau baju mak serambai ke? Ayo malu adanya kekung deh. Lada kat ni. Ulang kok kio lenya. Kok terompa ke tangga lah nah. Olay. Biết lòng lương. Odek gilo baburu juo gilo mamancang sajo. Aki muak mak sirambai lah nyusi pada nambo tuan main. Dek gilo baburu cuma mancang sajo lanyo usi ambo de mak sirambai tapaso pai ke rumah ranggae. Odi tu karo bana nak mambali anjang kiro kanai tipu pulo nyo calian anjang rancak dalam HP Android kiro nyo anjang kuro nandape diambo lanyo galong ambo de edi garong tuan main.
Odek kare hati juo salamu ko tabi sugai nyo mak sirambai labosan mak sirambai kapado ambo sainggo nyo unggung kain dalam karung nyo suruh barangke karuma mande. O satu tibo barangke karuma nande apola kecek mak sirambai kok kababuru bawa lah kain sajak kini kok kajo ambo tinggal nanjang dai ko bana kecek inyo atikare konang ko juon dema ambo bongku ambo pai karuma ranggae ndak surang pun datang menjapui ambo do tuan nai Alada ke 2 bulan badam marando kini konde apola carito nyo kini aramnyo ado mak rumah nambatanyo dek karano pai kare hati juo dek kagilo baburu buru juo ade siko tapi kia samo surang oda onapo tapi kia badan diri lai dan ukur dan kelokan dalam kabun bapara ulon dei lai dan tidur dan lalokan dalam kalumun mak siram bayi tampak ju tuan main oya karambi pagai jatuh sebuah masuk lubuk iyo manangi dan kabar carai indak dolaku de paburuk tantu de obi baburu kababuru juo tuan agia mak siram baiti bobosannya nyonggung kain tapaso pai karuma mandela bagian naing sinangi lau rantiku bari baju jauh jampan dan manangi dan di balik pintu raso mak siram bayi kadi bawa kawan ditampi badan dan tampi tuan nai ditampi badadak juo ada cubo-cubo kamang ganti mak siram bayi tahu namandu dia adok nurang juo disiko sampai badan ambo lah bagian nai berang mak sirambai kepada ambo waktu ambo di usianya lalu apa nak udah janji yang lagi keceknya disiko kok kasam say badan diri mak aruma tak ada nambatanyo mancing kuat lalo rupoi le bagian japit lawa badan denai mak sirambai onan denaso dulu nadi opaka naraba ai kini menjadi dei opakan kami denaso coba buru dulu dei indah kaba ado mak sirambai kiro menjadi obu watangi tuan naing mak sirambai yo cantik pahenol kame bana kece orang ko inyo jatuh alai kabajawe denai jatuh hola kata gamang coy ko bana badan diri tuan naing mak sirambai ko calung pulau akanyo suatu awak taraga inyo nampak bana kami dipandang matu ko jalan di mungku awak talolai lolai ba anggang manggang suyuk di kok bajalan dah tak sampai awak memandang batambah mabuk onde ginyang lagi nyang bana onde la sesobana dejak ila badan denai ndak takau lalok surang ndak takau lalok surang do mak sirambai mati dek gilo baburu buru
juo mak sirambai kareati urang inyo pilih anjing kababini joden kece inyo. Nenawa tantunya tapi kia semua suram dak kababuru di galaan kawan kok kabuburu. De tapaso mak sirambai disadakan ka urang lai tapaso sama dan diri kabalaki kabanyo. O kanan lain dialah coy ko badan diri lamarando dan naik ini dek baburu juoi dari dahulu lah dikatakannya dari dulu awak indak juo namu mandangakan dek gilo baburu kido baburu tapaso mak siram baila pekakawan Lagi kita kau. amaran do denai